खुरुमजरी नॉर्थ ईस्ट विंडो मियिंग ताबिरिबा पुमनमपु तराम नोकजरी ngasi imphal da phongkiba maruoba pauche singe manungda maruoba pauche oriba huyen lampau amadi naharol thodanggi editor gi ayaba laujaraga pauche sida phongkiba maruoba pausing pathokjari ahanbada local news Ano balenga ki manglan da chakhiba sing sambit patra dagi hena onaba phangdri sambit patra na JP Nadda Home Minister amasung Prime Minister unanabagi appointment loba ngamloi hairekli Delhi da changsin khiba sing mathang thoknarakadawri Kumjali Singh Aniga Kungani Toydagi Linglakhiba Manipur Lengakpu Home Minister Amit Sahana February Mapan Lising Aniga Kunga Mangada resign Toholapa Matungda Tha Asigi Tara Humdoidagi Manipur Legislative Assembly Bu suspended animation Thamlaga President Rule Chalairapa Tengkang Ani Shurakpadagi State Asida Miyamgi Mihut Singhi Ano Balengak Ama Semna Nabagidama Aroiba Oina Center gi Luchingba Singh Unaduna Taksilugani Hairamlaga Chatkhiba Singhi Marakta Ningba Kaiba Yauri Hairi Pauchi asna thazaba yaba mafamdagi fangba pauna haibada numit marini mangani gi mamangda manipura anauba lengak ama laihanabagi damak Delhi da lairakhiba MLA Singhi oiba mifam ama ngarang Delhi da pangthokre mifam aduda MLA Singna anauba lengak ama laihanbagi matangda hakthenana phongdoknaba BJP gi National President JP Nadda yauna Home Minister Amit Saha amasung Prime Minister Narendra Modi fawa unanabagi appointment launaba khanaki hairi Mifam aduna khanaduna yanabagi matung ina center gi makok thongba luchingba sing asi unanabagi appointment launanaba Dr. Sambit Patraga ihan hana unanaba hotnarapadagi ngasi nungthil MLA singa mahaka unaki MLA singi maikaidagi Manipurda anoba lengak ama laihanabagi damag MLA singi center luchingba sing unaduna taksinanaba lakpani hairaduna makok thongba luchingba sing asi unanabagi damag appointment lobinaba takshinki hairi Adum oinamak Dr. Sambit Patragi maikaidagi di anoba lengak ama semnabagi damak lakliba singi manungda BJP gi oinasu MLA masing sudri haibaga loinana kukizo furuki MLA singa puna lakminaduna taksin manatabanina hojimaki oinadi MLA sing uningliba center gi luchingba sing asiga unanabagi appointment loba ngamkhiroi haiba wafam phongdoklamle hairi Dr. Sambit Patragi wafam asi tabada Imphal dagi yamna thazaba amaga loinana center gi luchingba singna handakti Manipurda anoba lengak ama laihanbada soidana ayaba piraklagani haina khanba MLA kharagi marakta ningba kaiba yauri hairi Joirak asida mathang thagi ahanba amasung ani shuba chayolda Bihar Assembly gi mikhal tangkak ani thokna pangthokadabana Manipur MLA singna center gi luchingba sing asi unanabagi appointment fangba ngamnoidabagi fibam su leirakle hairi Maramasina anauba lengak soidana laihanabagi damak taksilugani hainana Imphal thadokhiba MLA sing khakta nattana center gi luchingba sing unage haibada ayaba piraktrabadi resign tawani haina fawba phongdoklamba MLA yauna Manipur miyamgi mihut singi hayengdagi hauraduna Manipurda halakpa hauragani hairi Amaromda ngarang pangthoki haba hairiba mifam adugi matangda yauna Manipur gi MLA sing ngasi Dr. Sambit Patraga unaki haibasigi matangda Delhi da lariba MLA singi maikaidagi karigumba wafum amata phongdorakhidri Delhi da lengak semananaba takshingani changshinkhiba MLA singi marakta naitom taba yaurabra BJP gi MLA amanadi mahak Delhi da thunglabasu mahaki kalik amataga unaduna wari sanadri haina phongdorakhi Numit kharani gi mamangdagi Manipurda miyamgi mihut singi anauba lengak Popular Ministry ama soidana laihanabagi takshilugani haiduna Delhi da changsinduna ngasi numidang fawada leirakhiba BJP gi MLA singi marakta Imphal thadoktuna Delhi da yoraklabasu atopa MLA singa punduna naitom taba yaurabra habegi wahang thorukli Hauzik Manipurda anauba lengak ama laihanabagi damak center gi luchingba singda aroiba oina taksilugani haiduna changsin kiba MLA singi manungdagi ngarang numidang waram pauchi asina BJP gi MLA amaga wari sanakiba aduda mahak sungasi numit yungba matung pungkhai chalakpada Delhi gi damak Imphal thadoklagani haina phongdorakhibani MLA asina phongdorakpagi matungina ngasi numidang pung 3:50 tarakpada pauchi asina telephone tawrubada mahak ngasi nungthil pung 3 taramdaida Delhi da thungle aduga Bir Tikendrajit Manipur Bhavan da leire haiduna phongdorakhi wafam asidagi pauchi asina hana daidagi Delhi da leirapa BJP gi MLA sing ngasi nungthil party national spokesperson su oriba MP Dr. Sambit Patraga unakre haibagi pau tare hairaduna
पार्टी की लुचिंग असिगा कदाई वाइदा अमसुंग करंबा मतमदा उनखिबनो उनबा अदुदा मणिपुरदा अनौबा लैंगाक सेमबगा मरी लेनना करी करंबा वाफमसिंग फोंदोकनखिबगे हाइना हंगलुबदा महाक्ति एरोप्लेन टोंगलपदा कोक चिकपदगी वबंदा लेरी कनामतगा उनद्री अमसुंग पाउसु फाउनद्री हाइना फोंदोरखी एमएलए असना फोंदोरखिबा वाफम असिना अचुंबा ओइरबदी स्टेट असिदा मियामगी मिहुतसिंगी अनौबा लैंगाक अमा सेमबदा अयाबा पिबिनबा तक्शिलुगनी हाइदुना दिल्लीदा चंगसिंखिबा एमएलए सिंगी मरक्ता नाइटोम ताना लेरब्रा हाइबगी वाहंग थोरकपनी बीजेपी की एमएलए असिगी माइकेदगी ngasi फावदा मणिपुर की एमएलए सिंगना सेंटर की लुचिंगबा अमतगा उनखी हाइबगी पाव कन्फर्म तौरदुना फोंदोरखिदे महांगना ngasi नुंगथिल दिल्लीदा थुंगलबा मतुंगदा महाकी पार्टीगा कलिक अमतगासु उनदुना वारी साद्री हाइरसु मखाताना फोंदोखी एनपीपी की नेशनल प्रेसिडेंट अमसुंग मेघालय की चीफ मिनिस्टर संगमा लाक्टुना शीएसओ सिंग वारी सानगदौरी ngasi नुंगथिल राजभवन गवर्नर एके वलागसु उनगदौरी कुमजा लिसिंग अनिगा कुनगनिथोय की मार्च की लिंगलकलगा फेब्रुआरी 9 लिसिंग अनिगा कुनगमंगा की नुंगथिल फावबा लेरोंखिबा मणिपुर की बीजेपी न लुचिंगदुना लेंगाक्ता सौगतलंबादगी सौगत्रे हाइना फोंदोखरबा नेशनल पीपल्स पार्टी की नेशनल प्रेसिडेंट सु ओइरिबा मेघालय की चीफ मिनिस्टर कोनराड के संगमा नुमितनिनी की खोंगचत्ता हयेंग इम्फालदा लाकदौरी पाउचीएसना एमपीपी मणिपुर स्टेट यूनिटी की फंगबा पाव ना हाइबदा हयेंग नुमितयुंगबा पुंग तरागनिथोयगा मिनिट यांखै तारकपदा पार्टी की नेशनल प्रेसिडेंट असि इम्फालदा थुंगलगनी हाइरी महाकी खोंगचत असिदा महाकी मयामबसु ओइरिबा पार्टी असिगी वर्किंग प्रेसिडेंट जेम्स संगमा अमसुंग पार्टी असिगी नेशनल जनरल सेक्रेटरी वागेसु लोइनरकनी हाइरी एनपीपी मणिपुर स्टेट यूनिट की माइकेदगी फोंदोरकपदा पार्टी की मकोक थोंगबा लुचिंगबा असिना इम्फालदा थुंगलबगा पंथदना तोंगान तोंगानबा सीएसओ सिंगी लुचिंगबा सिंग अमसुंग रिलीफ कैंपता हौजिक फावबा चंगजफम लौरकलिबा आईडीपी सिंगा मथंग मथंग उनगनी हाइरी हयेंग अहिंग मफम असिदा लैरबा मतुंगदा मथंगी नुमिकी अयुक पुंग 9 मखाइतगिना तरागा तारकपा फावबगी मनुंगदा चिंगमैरोंगदा लैबा होटल क्लासिक ग्रांडेदा पावगी मिफम अमा पांगथोक्तुना पाउमी सिंगदा वा nganglangani aduga national highway to Imphal to Dimapur lambi paringda chatuna kangpokpidasu CSO sing amasung IDP singasu unaduna wari saramgani hairi NPP ki national president ki khongjon asigi matangda party asigi Manipur state unit ki president 𝐍𝐄𝐰𝐬 na pauchi asina hangba wahang singda paukhumda mahakna hai हौजिक बीजेपी की एमएलए अयाम्बा दिल्ली दा चटुना स्टेट असिदा अनौबा पॉपुलर मिनिस्ट्री अमा सेमनबा होनबदा एनपीपी की एमएलए कया यावबगे हंगबदा महांगना लेंगाक सेमबा अमसुंग सेमदबगा मरी लेनबा नत्रगा लेनदबदी खंगदे पार्टी की एमएलए अमा खक्ति दिल्ली दा लई हाइना ताई अदुबु पार्टी की ओइनदी अनौबा लेंगाक अमा सेमबगीदी मरी लेनदे हाइना फोंदोखी सेंटर द बीजेपी लापदगी मियामगी हक मतपा थबक कया चथरे प्राइम मिनिस्टर फावबा बोट हुरांदुना ओइरे इबोबी लेबाग असिदा बीजेपी के लेंगाक हेक लापदगी मियामगी हक मतपा थबक थौरम कया लेप्तना चथरे अमसुंग मियाम द मिनमदुना वोट हुरानबा प्राइम मिनिस्टर की फर्म फावबा पाइरे हाइना हानागी चीफ मिनिस्टर अमसुंग हौजिकना कांग्रेस लेजिस्लेचर पार्टी की लीडर ओइरिबा ओक्रम इबोबीना फोंदोखरे वाफम AICC की लुचिंगबसिंग लेबाक सिंथुंगना ममांग थागी तरागा मंगादगी हौरकलगा था असगी तरागा मंगा फावदा चथगदौरिबा बोट चोर गदी चोर हाइना मिंगथोनबा नेशन वाइड सिग्नेचर कैंपेन सरुक अमा ओइना ngasi थौबाल डिस्ट्रिक्ट कांग्रेस कमिटी न सिंदुना थौबाल अथोपमदा लेबा डिस्ट्रिक्ट असगी कांग्रेस भवनदा पांगथोखिबा सिग्नेचर कैंपेन सरुक यारदुना फोंदोखिबनी ओक्रमी बोबिना मखा ताना हाई महाराष्ट्र अमदी कर्नाटका न चिंगबा स्टेट खरदा पांगथोखिबा लेजिस्लेटिव असेंबली अमदी लोकसभा के मिखल सिंगदा बीजेपी न इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का लौटुनदुना मिखल सिंह अदुदा माइपाखिबा ऑटोनोमस ओइना लेगदबा इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया बु बीजेपी न लाना लमजिंगबा लेबाक असगी कॉन्स्टिट्यूशन बु लाना लमजिंग बना चिंगबा थवोंग सिंह असगी मायुक्ता नेशन वाइड कैंपेन असगी अहुम सुबा फेस की मनुंग चना मणिपुरदसु चथरकपनी लेबाक असिबु निंगतमहनबा होनबदा थवाई फावबा थादोखरबा लेबाक निंगबा अथौबसिंग अमसुंग लेबाक असगी फजरबा डेमोक्रेसी अमसुंग कॉन्स्टिट्यूशन असिबु कन्ननबगिदमक्ता कांग्रेस न सिग्नेचर कैंपेन असि मखाताना चथरकपनी मणिपुरदसु ग्राम पंचायत सिंगी यावना चिंगी ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल सिंग अमसुंग लोकल बॉडी सिंग मनुंग चलिबा म्युनिसिपल काउंसिल न चिंगबा पांगथोफम थोपा मिखल सिंग मतम चाना पांगथोखिदे मसिगी महुत्ता मखोइन अपाम्बा मियोइशिंग खंजिंदुना डेमोक्रेसी बु मसक थियनबा
BJP gi lenga asi miyamna masak mun khangi maram asida miyamna party sibu soidana para tambiragani haibegi wafam su fongdokhi Ngasigi signature campaign Thobal district lariba tonga assembly gi constituency taruk gi lakpa Congress ki member kayana vote huranduna from paiba toklo haina masa na yana khuyek piki campaign asida hana gi minister amasung MPCC gi president fawbo oirangkiba Moirangthem Okendro ex MLA Moirangthem Hemanta Khangabok assembly constitution the karaktuna MLA oirambi Okram Landoni amadi Thobal district Congress committee gi makok thongba thomi kayana saruk yaki National News amuk pathokchari 𝗠𝗔𝗡𝗑𝐼𝐬 9TH fawada Indiana malemgi khwaidagi chawba ahum suba economy oiragani 𝐍𝐄𝐰𝐓𝐕 Britain gi Prime Minister 𝐍𝐄𝐰𝐓𝐕 na thau purakpadagi ahanba oina India da laktuna laibak anigi marakta free trade agreement ki khudongchaba sing lauminanabagi wafam fongdoklaba matungda 𝗠𝗔𝗡𝗑𝐼𝐬 9TH fawada Indiana malemgi economy da ahum suba thakta lairagani haina thazaba pikre India amadi UK ge free trade agreement asi laibak animak punna chawkhat minanabagi launch pad ama oiribani haiki ngasi ayuk Mumbai da London dagi India da numit nini gi oiba khongchatta thunglakhiba 𝐍𝐄𝐰𝐓𝐕 bu laibak adugi maming lairaba business luchingba entrepreneur amadi university isi gi vice chancellor kayamaga loina rakhi Prime Minister anina hayeng laibak ani gi marakta lairiba mari asi hena pakthok chawthoknanabagi damak paikhatpa yaba khongthang sing paikhatnanaba wari sanagadori Prime Minister Care India Yorokpada Fongdokhiba Wafam Singda Chahi Asigi July Thada Laibak Anina Yamna Maru Oiba Lalon Itiki Oiba Yanachi Ama Khuyek Pinaki Hairiba Yanachi Asi Malem Laibak Amana Khwaidagi Kanagadaba Oiribani Adubu Wari Aduda Maduda Loshindri Icham Chamna Che the Khuyek Pina Badanatana Maduna India Amasung Britain gi Chawkhatpagi launch pad ama oiri haiki 𝗠𝗔𝗡𝗑𝐼𝐬 9TH fawada Indiana malemgi ahum suba khwaidagi chawba economy oiragadaba maramna laibak asiga lanon itiki oiba thabak thoram singda yanaba puraktuna athuba da amadi ahongbada laibak anigi marakta kanaba fangadoriba adu lamba leiroi haiki Indiana chawkhatpa hengalakpa haiba asi British macha singi oina khudong chaba hena fangba stability leiba amadi maramdam thabak hena fangba yabagi tanja lakli Mahaki khongchat asi free trade agreement khuyek pinakraba matungda tha ani makhai leiraga oirakpani agreement aduda market ki khudong chaba hena fangminaragani maduda natana tarif sing hanadagi hanthaba mawongda leiduna 𝗠𝗔𝗡𝗑𝐼𝐬 fawbagi manungda hana leiramba laibak anigi lalon itiki oiba kanaba fangbagi chang adu saruk ani hengatlagani haina Britain gi Prime Minister Starmer na makha tana fongdokhi Chief Justice 𝐍𝐄𝐰𝐓𝐕 attack chathakibagi mayokta lawyer sing protest tawkhri Karnataka High Court amasung State Assembly gi mamangda mafam adugi lawyer sing na punsinduna India gi Chief Justice B.R. 𝐍𝐻𝐈 gi mathakta chathakiba attack adugi mayokta protest chathakri Protesters sing aduna attack tawkiba Rakesh Kishore bu khudakta fanana ba demand tawkhre ngarang chathakiba protest aduda lawyer sing aduna fongdokhibada attack adu icham chamna miyoi amada chathakiba natte India ki judicial amasung constitutional system ki foundation bu attack tawbani haina fongdokhi Kishore bu unlawful activist ek ki makhada book tawnana ba takshinki mahapu NIA na investigate tawhangadabani mahaki thawong adu judiciary gi mathakta terrorism ki thawong amani haina fongdokhi Protesting aduna Rakesh Kishore bu mahak maikaidagi handakta Chief Justice 𝐍𝐻𝐈 Sanatan Dharma gi mayokta ikaiba pire haibagi wafamda attack chathagibani haina fongdorakli protest tawkiba advocate sing adugi maraktagi fongdorakpada attack adu right wing group sing gi manungda ama oiriba RSS Maral Sirakli makoina online de head campaign bu mai chushinba loinana Dalit ama oiriba Justice B.R. 𝐍𝐻𝐈 gi mayokta Artificial Intelligence ki mating lauraga semba video singa target tawrakli Advocate punana fongdorkhibada constitutional equality ki damakta kanna honariba judge amagi mathakta systematic oiba mawongda ming chat thinanaba honarakpada thawdok aduna leiba asida caste amasung head politics chatnabi adumak leiduna democratic institutions singda singnaba leptri hairi
Protest चथखिबा advocates sing aduda police ki maikadegi khudakta action lokhakadabani haina demand tawraduna union government ki maikadegi su accountability pirakadabani hairi. Prime Minister amasung Home Minister ki maikadegi su attacker adu wayal matik chana fanganaba thazaba pirakadabani haina su taksinki. Defense Minister Rajnath Singhana numit nini ki oiba Australia ki khongchat haukhri. India ki Defense Minister Oriba Rajnath Singhana October 8 amasung 10 gi numit nini gi oiba Australia khongchat adu ngasidagi haukhri. Mahaki khongchat asina laibak ani gi marakta defense amasung strategic cooperation gi matangda lairiba mari adu hena mapangal kalhangadawri. Rajnath Singhana gi official visit asi Australia ki Deputy Prime Minister su Oriba Minister of Defense from Supairiba Richard Marles na invite toropani. Australia ki Sydney King Safford Smith International Airport ta laibak aduda lairiba India ki High Commissioner Gopal Bagle amasung atopa Australia ki senior official singna Rajnath Singh bu taram okhi. Rajnath Singh na mafam aduda Minister of Defense Richard Marles amadi atopa marueba luchingba singa Defense Collaboration Maritime Security ki thabak thoram hengatnaba amadi Indo-Pacific region da cooperation pibagi thabak thoram singi matangda anoba wafam kayama puthoknaduna hana lariba fibam dagi hengatnaba hotnagadawri. Rajnath ki khongchat asi quad fame ki damakta matung ina Japan amasung USA ga loinana Indo-Pacific ki oiba mafam singda free oiba athingba laitaba amadi section thorangi oiba thabak thoram sing mapum fana leihananaba miyeng thamliba adugi makha tarakpa partnership ki saruk ama oiri. India ki Defense Minister ki khongchat asi India amasung Australia ki marakta lairiba comprehensive strategic partnership hogdokhiba chahi manga surupagi kumonga maduga mapa chana na oiribani. Khongchat asina su kumjali sing ani ga taraga mari dagi BJP na luchingba laingak ama India da lairaklaba matungda Australia da India ki Defense Minister amana official oiba ahanba khongchat ama oiribani. Rajnath na Sydney da laibak animaki industries luchingba singna saruk yagadawriba business round table amagi chairman oina pangthokadawri. Khongchat asigi manungda India amasung Australia gi yanaba ahum khuyek pinanaba sem sari masigi manungda information sharing tawba maritime oiba domain singi matangda amadi aponba thabak paikhatminabagi saruk su yauri. Kumjali singani kunda hana leiramba strategic partnership adu comprehensive oiba thakta pukhatakibani. International news amuk pathokchari. Hostages amasung prisoners single list adu exchange tawnakre haina Hamas ta phongdorakli. Hamas ki senior official ama oriba Tali al-Hal ngasi phongdokhibada loop adugi maikaidagi negotiator oikiba adugi Israel ga kangbuga hauzi Egypt ta chathariba Gaza ceasefire talk adu yanaba puraklaba matungda exchange tawnagadaba Palestine gi prisoners sing amasung Israel gi hostages sing adugi list pinakre hairi. No da makha tarakpa handaki wari sanaba asina afaba khongthang da lakpa yabagi thazaba lei maduna maram oiraga loop asigi maikaidagi su tangai fadaba achumba wakalon sing miyam da uthokpa ngamni. Ngasi wari sanaba adugi humni shuban numita Qatar gi Prime Minister USA gi senior delegate sing amasung Turkey gi negotiator sing na Israel gi mihut sing aduga wari sanaduna Gaza da land loshinanabagi yamna maru oiba tanza adu lauki. Panbaya USA ki President Donald Trump na pukhalakpa point kun yauba Gaza peace plan adubu Hamas militant amadi Israel ki maikaidagi Egypt ki town ama oiriba Sam al-Sheikh da indirect oina wari sanaribani. Qatar ki Prime Minister Sheikh Mohammed bin Abdul Rahman Al Thani, Turkey ki Intelligence Chief Ibrahim Kalim amasung President Donald Trump ki akanaba Middle East envoy Steve Witkoff na wari sanaba adu ngasi athengbada hakthingna saruk yagadawri. Trump na Palmi Singh da phongdokhiba wafam amada handaki wari sanaba asina karigumba kharadi sungshoi shoidana yanaba puraklagani haina thazaba pikhi maduna Middle East ta tangdu leitaba fibam ama oiraba yari. Marak asida Hamas ki makok thongba negotiator oriba Halil al-Hayana phongdorakpada loop asigi maikaidagi Donald Trump amadi atopa sponsors sing na pirakpa guarantee sing adu Gaza da lan makata na thoklaroi haiba adu thabak oina pangthokhanba pami maduda loop adugi maikaidagi hostages loina thadokhiba Hamas militant sing khulai thadokpa amadi Gaza dagi Israel army sing tangkak naina lokthokiba asini.
हमास की नेगोशिएटिंग टीम असिना यामना नकनबा पैलेस्टाइन की सोर्स अमना फोंदोरकपदा होस्टेज अमसुंग प्रिजनर एक्सचेंज चौबगी मेकानिज्म अदुसु अयाबा पीरी। इंडिया का लान अमुक सोकनाबगी फिबम असेंगबो ओइरकपा यारी पाकिस्तान डिफेंस मिनिस्टर। पाकिस्तान की डिफेंस मिनिस्टर ख्वाजा आसिफना इंडिया का मखाताना लान सोकनाबगी फिबम असेंगबो ओइरकपा यारी हाइना वार्निंग पीख्रे। मसीदा सुनतना तुंगदा लाकदब लांदा महाकी लेबागना अहेनबा मवोंगदा माई पाकपा ngamgani हाइबा वाफमसु फोंदोख्रे। वाफम सिंह असी ख्वाजा आसिफना ngarang टेलीविजन द न्यूज चैनल अमगा वारी सानबदा थमखिबनी। मिनिस्टर अदुना मखा तारदुना इंडिया का पाकिस्तान का मखा ताना लान चथरकपगी अयाबा फिबम लेरकपा मरमना महाकी लेंगाकना हौजिक हौजिक ओइरिबा फिबम असी यामना कुपना येंगशिनदुना लेरी। पाकिस्तान के माइकैदगी खतनबा हौरोय अदुबो फिबम लुशिलकपना लान ओइरकपा याबनी हाइना फोंदोरकली। हौखिबा था तरुकी ममांगदा पाकिस्तान बु सौगटपा अमसुंग मखोइगी मिचंग ओइबा लेबाकी मसिंग हेंगलकली। मे थागी खुथोकनबा अदुना इंडिया की ओइनदी ममांगदा मखोइगा नक्शिननना लेरंबा लेबाक सिंग मांगजबा हौरबनी। अदुबु असिबना लेबाक अदुगी ममिंग अमदी मखोइना करंबा मवोंगदा इंडिया का थातोकनरिबनो हाइबगी अकुपा मरोल अदुदी पनखिदी। आसिफना क्लेम तौरपगी मचुंग इन्ना इंडिया असी चुंगसिनबा अमदी लिंगजेल मानबा लेबाक अमा अमुक फावबा ओइरखिदे। मुगल एम्पायर औरंगजेब महाक की मतमदा इंडिया बु अमत ओइना लेहलंबा अदुगी मतुंगदा हौजिकी मदुगी फिबम असी लेत्रे। महाक की वाफम असी इंडिया की आर्मी चीफ जनरल उपेंद्र द्विवेदीना अमदी एयर चीफ मार्शल AP सिंहना पाकिस्तान की मायोक्ता फोंदोरखिबा वाफम सिंह अदुगी पाउखुम ओइना पीखिबनी। लानी अमसुंग एयर फोर्स की मकोक सिंह अदुगी वाफम अदुदा नतना डिफेंस मिनिस्टर राजनाथसु इराई नुमिता इंडिया ना अतोपा लेबाक अमगी मफमदा हाइजिंजुना अटैक चथबा ngammi हाइबा वाफम अदुगी मतुंगदा ओइरकपनी। अरोइबदा नोंग लेप्तना चुबदगी वियतनाम की अवांग थंगबा मफम सिंग इचाउना अवाबा पीरे। युम लिसिंग मरीगा चनिपान लोम थुमजिनख्रे। टाइफून मत मेना साफु पिरमलबा मतुंगदा वियतनाम की अवांग थंगबा सरुकता नोंग लेप्तना चुरकपा मरमना इसिंग थुमजिनदुना मियोय अहुम सिखिबा अमदी युम लिसिंग मरीगा चनिपान रोम अमांग अता थोअनख्रे। टाइफून अदुना वियतनाम दा अचनमना साफु पीद्रबसु अदुगा लोइनरपा अकनबा नोंग अदुना लेबाक अदुगी तोंगान तोंगानबा ट्रुरल सिंग इसिंग पाथोरक्तुना लंबेल थुमजिनखिबा अमदी मसिंग थिंगमद्रबा लैंडस्लाइड सिंग अदुना मफम अदुगी मियामदा का हेना अवाबा पीखिबनी। पनबा याबदी सेप्टेम्बर था होरकपदगिना हौजिक फावदा वियतनाम दा टाइफून मरी अमदी ट्रॉपिकल स्टॉर्म मायोकनख्रबनी। ऑफिशियल अमना फोंदोरपगी मतुंग इन्ना वियतनाम की साववांग अमदी थान हाउ प्रोविंस दा चिंगनिंगखाइबगी मरम ओइदुना मियोय अनि सिखिबनी। अदुगा थाई ngayundana ising ichauna yum kaya thumjinduna leiramba miyoising mayum thadokuna chenaki। मफम अदुदा लेरंबा मियोइसिंग फोंदोरपगी मतुंग इन्ना इसिंग थुमजिलपगी चांग अदु यामना थाजदबा मवोंगदा खोंजेल यांगजिलकपदगी मखोय मखोयगी ओइबा पोटलम कया अमा मयोम योमदुना पुथोकपा ngamdana चेनकी हाइरी। ngasi वियतनाम की तंपाक्ता अकनबा नोंग चुबा लेपख्रे अदुबु अनेम मफम सिंगदी मखाताना वार्निंग थमली। मरक असिदा लेबाक अदुगी प्राइम मिनिस्टर फमिन चिन लेबाक अदुगी अवांग थंगबा प्रोविंस ता इसिंग इचाउगी अवाबसिंग अदुगी मतेंग ओइननबा इमरजेंसी पैकेज ओइना $5 मिलियन 5.3 येंथोकपदा लेंगाकी अप्रूवल पीख्रबनी। मसीना अवांग थंगबा प्रोविंस सिंग अदुदा लेरिबा इसिंग थुमजिलबा युमसिंग अदु सेंगत सागतपगी मतंगदा मतेंग ओइरगनी हाइनसु माइकै कयादगी फोंदोकनरकली। नॉर्थ विंडोना संदोक्चरिबा नुंगथुगी पाव पाथोकचबा मतंग असिदा लोइसिनजरे मित्येंग ताबिरिबा पुमनमपु अमुकसु हना खुरमजरी।